Srangsalo North Hangkorni bisingo khopjak Anando Bazar Krishak Kalyan LAMPS ni phalnok doglam phiyokjakha. Tani khe chwng tabuk chini ADC ni kunu phan kwrwi, chini kunu rang kwrwi. Bubagra netritwe chwng jotono je mansak chwng chubalai tongo, haiphano sufficient ya. Hani bangwi joto lukurokno ang koinani muchungo, nirokni kisa kisa chubamung bai chwng chini Tiprasani hamkraini bangwi samung khai mano. Tei Anando Bazar sakham nogo thangwi bo naikha. Tei sakham naijaknai rokno chamung nwngmung bagwi rilaikha. Pandao manjakha ADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, MDC Dhirendra Debbarma, Tipra Motha Central Committee ni adong Hollywood Chakma, Philip Reang tei Zonal Chairman Dipali Reang, Sub Zonal Chairman Purnendra Reang rokno khobwi tei kubuni adong rokbo haino. Report ni mote o to aro je X-ray rok ni mote o to aswk major mata to wngsa nai. Operation nangnai. Khe bra khe na family khe mai sami. Abo je miya khe accident nai rok. Oh. Bro khe hamya, tere lai tongo, heart ni problem tong, phai phai khna malai phai maya khunsi. Are khe jesa problem pha jang doctor ni bai gram ko mile khe na o. Are problem problem abo ya. Abo to thik. Report ni onujai se problem le. Toro phaiya na oro. Mawnai ba. Aro nang malai. Aro bo ma patro kri khang tha problem bar to to kha bole. Abono, abole. San ba sa kok si tau na. Abo pare. Bro le, ya bo problem sang de. Bai se thami. Acha. Jang te kha bai, wa tham thami, ni sa na ke.